Thank you. Oke. Selamat malam. Leave it. Biarin aja. Ya, jadi senang sekali bisa bertemu di malam ini, di konten ini, di video ini. Oke, nama saya Zio. Ini Yudis pada keyboard. Jadi malam ini saya mau mempersembahkan dua lagu ini untuk Fat Guitar. Tepuk tangan. Nanti pakai tepuk tangan gitu ya. Oke. Jadi saya mau berterima kasih buat Fat yang sudah 2-3 tahun ini kita jalan bareng ya. Saya disupport penuh oleh Fat Guitars. Terima kasih banyak Andre dan Christian. Jadi saya mau memperkenalkan
dua bas fat. Yang ini Classic J5. So you can see 5 senar, warnanya mantep banget. Ini bass fat pertama saya. Ini bass buatan anak bangsa, pabriknya di Jogja. Yang bikin namanya Andre Christian. Terus satu lagi bosnya Christian Dharma, seorang bassis. Bassis Indonesia, bassis gila. Oke, terus ceritanya bass ini saya dapat waktu Fat Guitars membuat sebuah acara di Bali, di waktu itu di Strohat, acara bass dengan ada workshop gitulah ya, dari Fat bersama Mas Andre, ada Christian dan ada Reza, Mas Reza. Lalu setelah acara selesai, ternyata ada sisa satu bass yang dititipkan buat saya. Thank you banget sudah dipercaya sama Fad. Tawa deh. Fad belum bikin keyboard ya katanya. Tawa. Terus tahun lalu, nah ini. Lalu saya mendapatkan sebuah mahakarya lagi nih dari Fad. Yang ini dengan logo baru, bisa kelihatan nih. Logo baru. Gila, ini custom shop dari Fad itu sendiri dan Time Machine series, gila. Handcrafted Yogyakarta, custom shop, Time Machine, Fad, yeah. S-body, neck maple, fingerboard maple, pickupnya Seymour Duncan, terus ini bridge-nya Fender vintage, tuning machine, hip shot, wah, hafal gue, marun. Jadi ini direcord langsung bass ke Focusrite ya. Saya simple aja setupnya, nggak macem-macem. Cerita sedikit bass ini. Bass ini saya sudah pakai recording dua di album Dialog Dini Hari, di album Para Hidup dan album kemarin Setara. Hasilnya mantep banget soundnya. Terus kalau yang ini, oh ya, yang ini belum pernah dipakai rekaman, tapi pakai live. Udah kemana-mana dia. Rekaman baru sekali, belum keluar lagunya. Sabar. Ini sangat mengejutkan karena saya jarang. Hampir dibilang gak pernah rekaman dengan 5 senar ya. Saya lebih senang senar 4, lebih gampang buat saya. Main, nyanyi, sambil nyanyi juga lebih. Kebanyakan tuh salah-salah saya mainnya. 4 aja salah ya. Oh iya, oke, ngomong terus. Main aja deh, main. Next song, judulnya Love From Above, sebuah lagu dari saya ambil dari album See The Sun, album sendiri sih. Yeah, okay man, 1, 2, 3. I talk to the moon, I talk to the stars, I talk to the wind, and I walk on the ground. They say love you, you
you love your people. They say love, you should love yourself. I scream to the clouds, I scream to the trees, I scream to the wall, had a knife for my shadow. They say love, yeah, you should love yourself. They say love, you should love your enemies. I touch the rock, I wear a crown, my heart is on fire. I feel love, I feel love from the sky, yeah. I feel love, I feel love from above. From the sky, yeah. I feel love from above, from above, yeah. I feel love from above, I feel love from above. From above.